Tulang kering né, Bos, kropos dong. Tapi Pak Bupati sing buang sih. Sing, ané nulung? Ané sing mau BK. Wah. Ampura Pak Bupati. Pak Bupati ajak Melani. Ah, cang nyangkut di bujur sing ruang. Melani bangsat. Woi. Leh. Oh, matiang. Dini minum arak, sing aku matimpal man pipis gedé bébéh bungut sih. Lantang bit pang sing kiap. Bit, bit, bit. Terus udah telepon abuan. Itu kiap, ini kiap masih. Wis. Né mari penonton ramé. Sing lalain. Sing kalah. Sing kalah Mahalini dibi. Yangin ternyata Mahakala né menang. Hebat. Punapi kabaré semeton titiang sareng sami, becik? Wih, pang semangat, pang sing kiap. Punapi kabaré sareng sami, becik? Sampun ngajeng napi durung? Wih, durung ngajeng bisa dengki-dengki. Hebat. Né kedua kalinya niki wénten drama, biasa nak dibi masineb puja wali ulang tahun. Mundur dari bin wai, napi mawinan karena drama gong né. Inisiatif Bapak Bupati beserta jajaran melestarikan seni dan budaya Bali. Hebat. Hebat, makanya dia ampun ngusul aja Bapak. Waktu niki ring RJ boleh rapat. Nunas ya Bupati, Pak Bupati mau sareng, masolah. Ampun setuju dia. Bupati Raja Muda cocok. Bapak Kadek bola, Pak Menran, Bupati Agung cocok. Cocok, bodi cocok. Nah, Pak Wakil kéweh ngalih peran. Bang Patih, Patihné gondrong. Ampura. Ya, Bali pindah dia. Nggih, hebat, asal bang orang ulang tahun Bangli nak ngantiang-ngantiang. Tiang sebagai warga Bangli ngantiang pindah nyebulan Mei nak meriah. Sing cara pidan, pidan identik dengan ujan jak kerauhan dong ya. Asal ulang tahun Bangli jak ujan bu pidan. Jadi nak hebat-hebat napi mawinan karena sinergi pemimpin dengan masyarakat begitu luar biasa. Bangli era baru ke depannya akan lebih maju lagi. Hebat. Udah ben ragu-ragu ngalih né membukti kéweh daripada né sing. Zaman jani milih pemimpin kasal membukti lanjutkan, kasal sing sodang untungnya. So, ini dong. Otot kering, Bos. Senggol dong. Ini teko, ini teko. Anak buah Pak Bupati. Sing nawang lah. Nak kayaknya. Ini murni mainan deh. Aku kelorang baru pesu dong sing dengan gerak. Otot kering senggol. Eh, anak ané ngetop tuh otot kering né, Bos, senggol dong né, anak misi otot. Né sing cocok. Né sing yang perak sing cocok itu. Tulang kering né, Bos, kropos dong. Tulang kering ama, Bos. Né ngai-ngai mara pesu. Cai. Oke. Bapan cine ya. Yang lek ke Pak Bupati. Adik mainan nih ngoyong main. Kemajuan Bangli luar biasa. Nah, tuh. Perlu yang dua kali lo. Is, munyi tulang kering. Ini orang. Pinyet jod ngigel diolah cang kén cai. Oke. Lus kakané. Jod makakané. Wéh, wéh, wéh. Adik kemu lah. Ramané buat abit. Yan cai nyidang étang nak wo. Hah? Yan cai nyidang nak wo. Yan cai nyetang ci nyidang. Oke, pusing ya. Lo ayah kena wo. Cang pragina tapling sepur dah. Wis. Uling tahun 80. Hah? Gaya ngaba nama gumi Bangli ke seluruh. Begitulah. Begitulah. Jadi gini, mumpung aturang ayah, murdaning jagat tedun, jajaran tedun pokoknya. Artinya urin cang nyén awak ulian dini nak bajang-bajang Bangli jegég-jegég saja. Nah, kan, nah, karena ngalih bapak mantu nih. Artinya contoh lah, contoh. Iya, ngalih kurenan jani. Oke. Dong awak ngalih kurenan, dia liwat HP. Hah? Dia liwat HP ngalih kurenan. Oh, sing tadi. Tawang ci HP. HP. Harapan palsu. Oh, sing tadi liwat HP. Sing tadi. Oh, modelnya kan. Alih uli pejalan alih. Hah? Uli pejalan, uli nganggon sandal alih. Oh iya, nak lu uli pejalan. Misalnya contoh, di alun-alun Bangli ada bajang jegég lewat nganggon sandal kan? Yang nganggon sandal. Uli alun-alun madingoan ke di balang nyén sandal. Klepek, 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 klepek. Diolas kali itu. Engkén. Énggal pegat. Ini sekan nih, urin ada kemu. Kencik nih. Yang ngalih naluh, uli majalan sih. Ya ada naluh nganggon sandal, seret, seret, seret. Sing cocok anggon ibu rumah tangga. Ada gitu? Itu madan buaya ngangsar. Oh, sing. Sing tadi. Oh, sing luung. Mana luung deh kan? Jani uli ciri-ciri berpakaian alih. Modelnya? Pakaian BH nih alih. Jorok. Kemudian jorok. Pak Bupati nonton. Api Pak Bupati sing buang sih. Woi, itu Pak Bupati buang. Mana sing buang berdua kok. Oh, uli. Uli. Uli warna BH nih alih. Oh gitu. Nah. Misalnya ada bajang jegég di alun-alun nganggon warna barak. Diolas dah ya. Ada gitu? Pemarah dia. Oh, yang sing barak kuning apa? Kuning sing cocok. Ada gitu? Patuh kan gua pengino batisnya kuning. Ngeskesang panak sing bisa. Oh, males. Males di dianu. Artinya kasal kuning ayam. Ayam. Oh, biru, biru, biru. Biru sing cocok. Nah. Melayang-layang kena biru. Oh. Putih. Aduh. Diolas tuh kalian putih. Ada gitu? Énggal daki. Wah, bener. Oh, putih énggal daki. Selem pang sing daki. Selem. Cemburu buta nih. Oh, sing lu. Oh, barak sing. Sing. Kuning sing. Sing. Biru sing. Sing. Selem sing. Sing. Ané luung? Ané sing mau BH. Wah, ini jorok. Ada berapa anak pun? Jorok, jorok. Hei, itu ané sekan nih, Ori. Ané sekan. Lan sastra bang alih lalu. Hah? Sastra. Sastra. A, I, U, E, O. Oh, manca. Mana alih lalu? Oh, mana jam lali main seret. Ada cewek A, I, U, E, O. Kirim ke rumah sakit jiwa emang itu. Mencai marang urin A, I, U, E, O deh kan? Lemas ini cara. Oke, itu. Oh, modelnya kan? Ah, ya itu. Alih-alihin calon kurené mapan agon seumur hidup. Oh, aduh. I. I, intip di manus nih. Udah masih intip? Bulenan apa kurengan? Oh, panak. Oh, panaknya pang sing menular. Oh, A, I, U. Di subani lagu nganten harus punya usaha. Oh. Berdirilah di atas kakimu sendiri, jangan tergantung ke orang tua. Oh, semua. A, I, U, E. Eh, di subani nganten, garang bayuné loyo. Oh, aman loyo. Pisagané nganggon kurenan. Ngidang tiang. Oh. Oh. Ngamik dong. Oh, E, E garang. O. Oh, di subani pada adung cinta sama cinta. Hah? Idih orang kena orang tuané. Oh, orang. Oh, nyak sing lantasnya. Oh, agon. Kan? Oyongan ibané. Kali nak lu ufut sing ngidang. Bungut sing memedang. Sing memedang. Eh, nyambungnya kami sih. Nah, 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 cang, oke. Ayo, sing megamelan, Bos. Meratus rapot ini luwungan ya. Terus papan sih. Pedro, Pedro. Nah, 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 nah. Diajeng Pak Bupati mani Pak Sang Anu. Ah, Sang Anu. Awak Sang Anu. Wayah, drama gong paseban wayah. Nuan-nuanang teka beragina. Mara lansia, jani calon periang guru. Kreatif. Asal Bangli era baru nak dua kreatif lah. Oh, bingung. Calon apa? Hah? Calon apa? Calon Betara Hyang Guru. Oke. Calon Betara Hyang Guru. Hah? Anda senang atau tidak dengan saya? Penonton, saksi, ada pejabat penguasa tunggal. Berarti Anda tidak senang dengan saya. Ngadakang orang tua pangengan bangke. Menghadap Betara Hyang Guru. Hati-hati ngomong. Awak, undang-undangan sini. Undang-undang yang kena ulang tahun nih. Ulang tahun? Ulang tahun Bangli sih sing nengok, makanya sing nawang unduk. Cang sing nengok. Emang cang metakon. Kita po umahe mai jag-jag. Mai. Ikut memeriahkan. Ikut memeriahkan. Men. Ulang tahun Bangli. Bener. Dibi apa ada? Oh, dibi cang. Cang metakon kén cai. Sing mai kan. Cang orang ci sing mai. Né bo inangin alun-alun Bangli né. Oh, dibi ci mai. Dibi cang mai. Oh, ada apa? Bé, nah né. Kéto. Anda dari Bangli, oleh Bangli, untuk Bangli. Mari kita rayakanlah Bangli sepuas-puasnya. Nice. Cai ngomong cang sing ke alun-alun pelih. Pelih? Ané ada dibi. Hah? Panawan ci penyanyi. Penyanyi. Melani. Weh, ramé. Bah, masyarakat itu. Weh, makejang. Ampura Pak Bupati. Pak Bupati ajak Melani. Cang nyangkut di bujur sing runguang. Melani bangsat. Woi. Né bepelih misi nengkik di sing nawang ngelet sih. Apa? Penyanyi, penyanyi Pak Bupati ngawak penyanyi nasional dari Bali adané Mahalini. Bungut ciné Melani. Eh, melang ngomong Cina. Bu melang cek engkén. Ini ada nih. Mahalini. Eh, bedibi cang seken, siapa itu? Melani. Cang ngomong amen iyané. Anak-anak muda boleh menyalahkan orang tua. Apa yang saya katakan, Anda menyalahkan. Anda anak muda boleh membenarkan diri sendiri. Maaf penonton, siapa yang benar? Petruk atau Belau? Melani atau Anduk ento? Nah, mula apa? Itu. Bodoh né benar. Mengasih kan? Dulu ya, kemuar ini kan meriah. Oh. Engkén né. Cang idih kénkén. Engkén. Yén cang pelih orang tua. Saja. Lekad cang malunan, sing nyidang mengikuti perkembangan zaman. Anda boleh menyalahkan orang tua. Tapi Anda lahir belakangan bisa mengikuti perkembangan. Tahu seluk-beluk bagaimana perkembangan Anda bisa mengikuti. Tapi jangan coba-coba. Tolong kerjasama yang baik. Anda anak muda, saya orang tua. Kerjasama yang baik, apa program kita pasti akan sukses. Dua. Dua. Oh, cang durinan lekad. Buat saya, setahun yang lalu. Meriah. Jadi penyanyi. Ya, Agus. Pidato magendengan meramé. Ngawak sih. Ini kalau ngawak di depan umum sih. Eh, ngomong sih, cek, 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 cek. Ngomong jangan bener. Awak saya pelih, orang sih pelih. Ya, kita. Nah, nanti nama obat apa sih mau pelih? Apa lo? Agus Wirata. Eh, apa, apa? Agus Wirata udah Buleleng, kecil mau ngawak, kenapa? Ada orang siapa? Agus Wirata orang sih. Pelih, cang. Pelih. Hah? Pelih cang ngomong cing cang main, galak cing kena tuh. Anak nama dong buat apa? Itu kayak nanti kayak gedé gerak sini lo mau ngawak. Cang ngomong cing cang salah masalah. Mar depan Pak Bupati cing gedé gerak sini kayak kena sini. Woi, woi, awak kayak nah, kayak nah. Coba cicing ki. Apa kayaknya, Kang? Lamun sing nawang unduk memeriahkan ulang tahun Bali, ngelek-lek ya, Kang? Ya, nunin. Buat umum. Patuh kayaknya. Apa patuh, Kang, cing? Kali cing lah panah kita. Tak bekeken, cing, cing. Hai. Gedé masih gerak. Jadi saja apa orang tak serba salah? Ngapa lagi? Penyanyi. Nyén penyanyi né? Ya, anu, mama, meme, mama, masih di rumah. Apa? Mau nawang lak. Kamu nih, Jodani. Aduh. Nawang sakit. Sampun nawang lak, kéngkén carané. Beli, cang, cang, maaf, beli. Orang mesti ngantok. Maaf, cang, beli. Siap. Kang Ujang. Miagan cai pantun nak tua lawan ci miagan. Nak tua cang antem, bukan antem. Nya kan, Jam. Daripada ci antem tuh. Nah, coba lawan, coba lawan. Nih, coba lawan. Lawan, coba lawan. Nih, lawan. Oh. Jodang cang kon panak. Panak durhaka. Sing ada, Kang, do nek gitu, wabu pelih, bungut ini siapa? Do cang ada anak muda, cang wani jangan tuh. Awak cai pelih mana? Nah, ngomong nama pang benar mahal ini, mahal ini, bagus ngurata, bagus ngurata, bagus ngurata. Coba boleh cang aku beli ngomong ngawal, cai. Mantap ya, mantap. Mantap. Apa cang? Kalau ngomong ya kan. Hah? Bener dia kebetulan jadi ngawal, cai ngomong. Ini Ujang melasang sing ngeling, bro. Siap. Siap. Aman ngeling nak mata usia ni Ujang bungut pasti ya. Giginya palsu. Siap. Ini gedé san gerak, itu nek kita awak pada-pada memarekan nyén ke buku. Nah, kamu punya lonong jadi. Nah. Né mara cocok. Ngelah parekan tetelu. Beh. Cara kuluk besik. Ci ora. Cara lasan besik. Cara méong besik. Oh, cara kuluk sik. Méong. Cara lasan sik. Ini berarti bos beburon. Wéh. Wéh. Gelah raja né, raja né pang tawang cai. Bu tawang gelah sik. Wéh. Ujang makan. Ujang ini menjual gelah. Maaf satu kata. Maaf satu kata, iban ci né ditu, Ci. Ci masih patuh, Ci. Awak betua kanggoang alahang iban ci né. Anak tua ci harus sabar, harus. Sabar, sabar. Ci patuh, Ci, sera panggang, sera tunu. Oh, harusnya sabar. Bener tua. Sabar. Sabar. Wajib. Kalah dia. Leh, Ci. Leh dia. Anak muda benehang. Anak muda harus benehang. Hati-hati, anak muda berjalan ke depan tanpa bimbingan orang tua. Jangan dianggap sukses untuk ke depannya. Buktikan kata-kata saya. Bah, yén kéto, Ci, lé. Yang kuning. Ci awak muda, kanggoang alahang iban ci né. Oh, ya apa yo reno kena tua tu jok utang, nggih. Nggih. Do cing awang-awang, awak cerikan, kanggoang alahang iban ci né. Nggih. Kawan, Ci. Nggih. Ci, lé. Yang. Ya. Yén cai ajak lu kasal ba matemu jak pagat geradag geruduk, itungang iban ci né, Dén. Yén gelah apa sing itungang ci? Menapi niki? Napa napi, Mas? Nggih. Unang-unang gelah, gelah kadén demen matajen. Majudi. Beneh, majudi. Iring mangkin. Iring mangkin. Apa iring mangkin? Kayuné, kayuné tunas ya. Iya. Men pipis gelah sing lah. Tuh sing lapis ngelek-ngelek mecekik. Tuh. Wah, ini kasar. Jadi. Kéto di benci. Eh, ci inget, Ci. Dugas tajené di bencengah di bi to. Nggih, nggih, nggih. Siap gelahné utama. Patut. Sangkur. Sangkur. Mawarna putih. Warna putih. Mabatis kuning. Hah? Pang tawang ci. Nggih, nggih. Bo, sangkur godég rupa. Begitu misi sisikné sisik madan beras tumpah pang tawang ci. Pantes kalah. Kalah. Masih tumpah. Nih, gara-gara I Pétruk gelem lengeh. Eh, Truk, ya. Kéngkén baos gelahé dibi. Ampun, Abi. Truk, nipis gelahé, tohang jo puli kauh. Ngelek-lek ci kangin meto. Oh iya, ja mulu kanginé ke gudang, mulai menang kauh aku. Hah? Pelih to. Pelih. Mamangkin ampunan nika panjang, sapunapi mangkin? Jadi gini, yang lunas ring Kordéwa. Pamekas, cai perak. Nggih. Tugas di jani, sawiréh kelah kakang ngidih pipis, bo sing mungkin. Nah. Jadi aji, bo sing baanga. Gelah sing lah pipis tajen sedeng raména. Tugas ciné jani, ci ngerumrum, ngerayu Yadi. Tagih kunciné tongos pipisé. Kunci keropak ketepang bakat yo. Ring Ida Yari. Benar. Nggih. Boleh ingetang. Rup. Kéto masih ci? Nggih. Ci dadi saksi. Yén sing sida ci lakar ngalih kunciné to, sing misi buka kena gelah cutet. Munag batu ci pergi uli dini. Oh. Ba. Pecat. Ba dingeh. Pokokné maboreh kayu, mapecat ci dadi parekan gelahé. Malaksana ci. Nggih, mangda ampun. Ayo, kéto gelah lakar nyantos. Nggih, nggih. Ah, ci dulu. Nggih. Ada lagi lah. Ada tugas setengah. Ayo. Dong, éndah. Bang, Bang. Ini yang dadi parekan. Sing misi mapecat. Suud dadi parekan. Sangkal sugih, Dwagung nyén kadéna makada. Sing ané kéné-kéné makada. Né ngajak Dwagung isi kalau nyam-nyaman. Yén sing tu nyam kéweh silakan. Saya tidak mau begitu. Nah, kejalanin deh tugasnya. Ra. Tiang. Adi tumbén kéto ci, Ra? Adi cara siap matatu di bawah nguntul ci, Ra? Ngoyong ya, ngoyong ya. Ngoyong ya. Udah magenep merapiné ya. Wayan nyén? Niki adiné. Oh, ngajak adi mai? Nggih, mreset ya, anu. Oh, nyén adan adi? Tan. Wayan. Nyén? Teningan api pun. Kéngkén? Bongol. Ra. Ya. Tunai ci kéto nah. Tumbén ja. Perak tangkil jak gelah. Kéngkéné? Nak kéngkéné? Tanya. Kénten, kénten, kénten. Ada apa? Kéngkén, betul. Kéngkén, ada apa? Nak kéngkén, kemudian kéngkén, eh. Oyong, oyong. Oyong yang galak nih ya. Cara bangkung manakan ya. Eh, nyén orang bangkung manakan, nyén, nyén? Ah, ketagihan kéngkén, ketagihan matanem. Dan iki. Nyén? Tan bas Dwagung ngiring titiang, tan purun titiang. Oh, yén sing Dwagung sing bani. Nggih. Itu katak kayu apa sih? Ah, apa manan katak kayu? Amplégan. Wéh, awak jeneng belum kotor kan kita lagi ngamplégan, Cang. Eh, Ratu. Tan jeneng titiang cara triplek sing cocok ngiring Ratu. Oh. Namoné jegégé, aduh, ijo ayam saé. Aduh, ngoyong ya. Nah. Ah, ijo sing man saé. Tenang. Sekar. Kan. Kalau begitu, yén perak tumbén mai pasti ada maksud dan tujuan tertentu, ah. Wénten, Du, wénten. Saja. Nggih. Sekar. Nggih. Menapa tuh? Nggih. Kéngkén medini. Nah, kéngkén dia mah bingung adi kéné nah. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Wénten, kénten, wénten buru tuh. Buru apa? Wénten kunci tuh, wénten. Kunci? Nggih. Ada, kalau urusan kunci mengunci memang diriku kuncinya. Oh, kénten. Oh. Iya, tongos kunciné tuh. Oh, sing dadi orang-orang. Oh, kénten. Yén orang tuh kunciné makejang dan Ajuanga harta kekayaan cang. Sing dadi kéto, saya yang berkuasa di sini. Lu mau apa? Oh, nggih. Éngkén carané? Tun tau kéto. Men ci mai, be tawang cang tujuan ci mai kéngkén. Apa tujuan ciné mai, pang maan, kéngkén beneh né. Ngaturang ayah ya. Napi niki? Aduh, gelah kan demen maigel-igelan, magending-gendingan. Oh, magending. Oh, beres. Itu kan urip. Nggih. Aduh. Uning bayu wéwé sira ngurukang. Hah? Bayu wéwé. Nyén awang, ané tampes-tampes ini. Oh, dong ci ngurukang. Dan titiang mataken sira ngurukang. Oh, bayu kawé to. Nggih, magending. Oh, bisa magending? Nggih. Nah, coba. Itu bisa aku. Bisa, bisa. Wah, ini lagi bisa, Ci. Cang. Antem cang terus, Ci. Mana? Magending. Magending. Kéngkén, magending sengal-sengal. Keren. Sabilang peteng beli maka. Ah, kéngkén to, kéngkén, kéngkén. Kuping cang lah sénggah, kuping cang lah sénggah. Sabilang peteng beli maka. Brengsek, brengsek, sedok brengsek nih. Aduh, dah jangan sabilang peteng beli maka. Ah, dah jangan. Ah. Yolas kan gua nih sinetuk nih. Nyanan nyumat tuh. Awas buang, diop-diop bapak-bapak ibu-ibu lek ati. Sabilang peteng beli makalih. Oh, kalih. Mangan tiang di Lokayu. Malayang-layang kadi rasa kena beliné. Dong tulungin kuda beliné Lokayu. Dong tulungin kena beliné Lokayu. Itu drama tahun 80 lah. Wah, zaman pes bolong empat, ané lénan-lénan, tuh pas kéto nuksan tuh laguné tuh. Lénan. Ada lagu kenyang sih. Wow, ané longan nih gembira nih, gembira nih. Ngodega. Ané kéngkén. Ané kéngkén iki. Nasib. Oh. Ah. Ngoda kéné lacur nasib titiangé. Asik. Ngelah tunangan mémé bapané sing demen. Kudiang jani banti cang madaya. Tapuk mémé bapané titiang bat bata. Oh. Odong ci ngenehang panak cangé. Wéh, masulah waké di baju beraké nah. Lén goba buka kéné jelék buka léklék. Lén kulit pada selem denges. Ah, lén sing misi-misi, pragat tulang kan cara triplek. Dong ngenehang panak cangé. Wéh, masulah. Kéné-kéné ngenehang panak. Paketel-tel yén matané ulung. Berasi déwék dadi teruna lacur. Kudiang jani bati cang madaya. Panané demen mémé bapané sing lega. Terus pragat kéto kan gendingan, sing demen, sing demen, sing demen. Gelah-gelah gendingané gembira. Kim yu nyak, magending nyak. Nyak. Dadi ocem sebang adiné. Aduh, apa ngaji unduk beli. Uli abu lacuba, amres-amresan. Dulu kaki tani adi ngeranaya. Oh, merasa dirimu ya? Ya. Sekap. Nak kéngkén? Genit. Dong kadén beli tiang sing nawang. Asing meda Bas ngencot belingae, sakit hati. Yening suba ulian beli mengajahin. Dadi curik mabasa manis. Asik. Mabasa manis. Kuku penok, kuku penok, kejang dituduh, kejang dituduh. Jajan beli. Apa jenis kenyem ni manis, kenyem ni manis. Selah tembok, selah tembok, itu nyuduh. Ngoyong ya. Ah. Wayan terus grenyet-grenyet. Nyetrum dong. Kan kunci. Eh, Pak Gembira. Torarereret, torarerereret. Torarereret, torarereret, torarereret. Nah, toreraro. Toreraro. Torarerereret. Torare, torare. Ayo suling siap. Antara penabuh dan penari harus kerja sama yang baik. Torare, tere, torare. Asik. Pidan jaja ane jani sumbing, pidan saja ane jani tusing, jukut nangka maimbuh beguling. Nah. Yen mula saja iraga harus yakin, Bangli jengah, marilah bersatu. Era baru, yuk, pembangunan maju. Yen ngelah arta, jalan masedana. Yen penyakit tu, iraga pada asih. Cocok sing? Cocok. Cocok, cocok. Tepuk tangannya mana? Oh. Siap nih. Jang Buddha, apa lagi, Ci? Kunci ini. Sekan, sajan, kunci lagi, Ci. Nggih. Nak udian. Kan ya, agen keke goban kunci ini gitu. Oh, cuma nak om tantawang goban kunci ini. Gobannya manten, nggih. Sekan, gini nak. Nggih. Soalnya Ci kan menghibur. Nggih. Ah, jadi pang tawang goban kunci, kunci berangkas tuh luar biasa, tapi sing dadi orang-orang lah. Nggih. Oyong Ci. Nah. Pemakal tongos pisi betawa di belakas, ke berangkas. Di anu nih, di gitu nih, men anu nih kuncinya kan. Oh, niki madan kunci. Patuk yang serang niki. Nih. Niki napi? Anggon kunci. Bisa, Ci. Pas tiduran, pas tiduran, tiduran. Anu, nah. Cek cocok. Kunci betenan bolu nih tiduran. Hah? Coba, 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 Ci, coba, Ci, coba, Ci. Nah, baru soalnya. Ini ngoyong bulu nih sing cocok. Yang ini malah cocok. Benar ini ngoyong. Dan betulan. Sing cocok. Sing cocok. Gedenan nih. Gedenan kunci nih ken bolu nih. Nah, coba kena lu. Nah, coba cek aja, coba. Bang oyong dini. Becang kunci ngelekek, ci mau balik. Apa nih ke kunci nih? Calon, Bang. Bo, bo, matur, bo. Terus. Jang. Di perak nagih kunci ken gelah. Matur. Sebenarnya, gelah tuh dalam hati sing ngemang yo. Aduh, ngenten? Tetapi ya ngemang hadiah busan. Ampun. Magending, kayuno. Tapi malih, Man. Berarti ia jujur sebagai parekan. Nggih. Sodané ulian kunciné. Atan, jinah tunas titiang. Jinah tunas titiang. Apa masuk kunci, kunci masih mangkin kunci, udah masuk kunci. Yén jinah tunas titiang mangkin. Énten. Yé, nak pipisé di tengah. Dong éndah ngomong. Pipisé di tengah, kunciné ci ngaba. Apa? Mai malu liang malu kunci. Mai, dong éndah, dong éndah, dong éndah. Ih, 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 tengkeng anak. Ih, ngoyong malu sing tadi gitu. Maksud ci ngéné. Tuh, main-main. Biar tua. Éndah sekali. Hah? Wéh, Aji. Aji. Héi, betul. Héi. Aji. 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 Oh, nanti ini, bro. Aduh. Aduh. Bro. Nah, kéngkén adi cai ngaba kunciné. Éngkén kitan cainé ni. Ijang. Kenikang ring anak, dong dé. Tarik kamu. Alih jang gelahé. Tunas kunciné, pang encéna, pang bakat pipisé, aban gelah majudi. Kénten. Pang bakat atet tai kagak. Eh, ané teplak nu jang dulu. Hah? Ya. Kéto, cai patuh daya ajak I Pétruk kok. Ngudiang adi ada kunci berkas, wakéné ada di, ha? Wéh. Dados titiang nénten napi uang titiang. Men, yén onyang kéné dayan paman makejang, cai dadi parekan. Ada kal mamaling kunci. Kéto bikas cai. Wéh, wéh, Ji, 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 Ji. Ampura, maaf, sorry. Ampura kéngkén. Sangkal ada purun panjak bajiné, buka I Pérak, buka I Pétruk melaksana kéto, nak mula sangkaning titiang, Ji. Ah, iki. Napi mawinan? Menapa anu awanan? Sawiréh parilaksanan ajiné mapianak ngrereh titiang ajak Yadi, yén aliang cara timbangan nu sanget mabatanané. Nah, mapianak. Ija ada unduk. Yadi maraga luh. Béh ngaéng bet aji gerumrum, lakar ngemang magenep-genep, yén titiang pianak ajiné ané lanang, né lakar ngantosin aji. Jeg setaking aji cara jani. Né madan utama, praratu utama. Pilih kasih. Wéh, pilih kasih pang nawang. Betul. Wéh, mapitutur sing pang liu tapinan aji. Yén aji ngelah panak dadua, buka adin déwané. Kéngkén pang patuh ban aji. Donén mapitutur wayah tapining aji. Menén i déwa. Sisai nunas pipis, apa bebotoh matajen, pang kéngkén. Kéto Déwa kang isi gumi. Nak, né Pétruk ngajah-ngajahin, matajen, ya matajen, ya. Makejang orang, aku patuh, koné majudi, kor Déwa sing lapis, sing lajina, jadi target, jadi titiang orang. Nyén orén gelah menak ci parekan gelahé. Masa nalén orén. Aji, aji. Oh, nake. Nih, Bu, nih, Bu. Panak né paling sayang. Niki dija makan. Nah, kéngkén ni Déwa ni grenyat, grenyat buku kéngkén. Aget, aget niki, aget niki, Ji. Aget kéngkén. Durung makunci. Yén makunciné telah pipisé kan nika, Bu. Aduh. Nih. Nih. Jelema né ajak kata telu, meni bin besik. Patuh daya titiang lemas ina. Kanan kéné Aji, pirang nedang saking ngungkur. Beli masih pelihang tiang. pragat matajen dogén gaéné sing taén ngrunguang panjak. Sing taén jumah. Aji masih patuh. Pragat mabuk-mabukan minum minuman keras dogén aji kéné. Sing taén ngrunguang tiang nang pendéta. Saja aji sing patuh. Pragat mabuk-mabukan. Meluluhan gaéné. Sing nyang cara tiang duegé. Nesné welau panakné nesné. Héi, adi nesné. Kon kéto, nah, do, nah, kéto. Berikanlah contoh yang baik kepada masyarakat aji. Yén pemimpiné baik, sinah tuutné kan masyarakatné jauh nyangan sungkem panjak-panjak aji né tawang. Nah, tuh. Béh, cening ayu Déwa, dueg dadi Déwa ngraos. Tiang ajan budu-buduan, tiang dueg ngomong. Nak mulut tuh, ané sandang abdi-abdi aji. Pang melah penini ngisi guminé pang prasida. Ajak onyang pada. Dah, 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 dah. Ada makalu-kalukan di jaba kéné. Nah, nah. Nyén mirip ni ada penangkilan, Paman. Jangan ada, Kak. Batu doang. Nah, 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 dayané, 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 dayané. Wéh, Perak. Ni ada dong, ni Paman Agung, daweg-daweg titiang. Méméh, pakai nomor. Méméh serem né. Dan serem. Menengken. Resem. Ah, apa pedang sila? Hernia pasti. Ini dana. Nang adéng-adéng paman matur nak kéngkén ni. Marah ajap-ajap pengaosan tadi paman. Cocok niki Patih Agung. Anggiang sesinggidan puniki. Unduk apa ni? Mapan gelah suba makelo ngejang paman ditu. Dadi sandi atuh. Apa depan, apa depan? Dados sija pula ngujung Déwa. Men iya kedai yang milu ya. Hah? Ya. Belang, belang, belang. Kali ini jangan nutup pejalan bedone. Jangan, jangan. Aku senang, satu orang desa niki Ratu Déwa Agung. Mentiken. Wénten titiang kegeson tangkil mriki ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Bener. Mengkengken. Wénten gatra sané mautama saking jagat Kauripan. Uling di Kauripan menapa, Duk? Nénten pocol, Palungguh Cokor Déwa ngenahang titiang dados telik tanem mriku ring Kauripan. Wah, madaging, madaging, Ratu Déwa Agung. Menapa jani né kelaturan paman, apa ni hasilné? Ratu Déwa Agung. Ring jagat Kauripan mangkin sedeng Ida Déwa Agung Putra. Jaga ngrereh calon rabinipun kelaku-laku ring tengah alas. Putran Prabu ané ditu di Kauripan. Aduh. Mangkin sampun panumaya. Palungguh Cokor Déwa nampekin Ida putrané sané lanang. Palungguh Cokor Déwa. Arinipun nampekin. Lah masih pangrumu? Duaning putri dehene sané kerjep Palungguh Cokor Déwa duké ngudi. Nah, kocap kantun maurip nika jaga keluru. Mangkin sampun panumaya Ida Déwa Agung Istri mangda ngrereh ring tengah alas. Mah, pang kéto, paman, pang kéto. Sing pocol gelah ngawon paman dajan pangapih. Wéh, sing pocol melajah dadi Patih Agung Lingkleng. Daya upaya. Wéh, cocok. Mapunya. Mapunya. Paman. Ya. Pang sing tejal paman kéné, gén sing. Uyun-uyun duén. Jani, ada I Pétruk, ada I Pérak, ada I Blauk. Man hadiah jani paman. Terus boleh hadiah. Apan boleh kelun melajah kéné jani mau sukses paman. Ngabang lah hadiah. Oh ya, boleh gini ya. Inggih, lungsur titiang kalendangan Palungguh Cokor Déwa. Ya, nah. Sing nyalang, Truk, Blauk. Dadi telik sandi ditu di Kauripan. Ragan Idane kanti lumutan, kanti. Wah. Ampun, Akila. Dah lumutan iki. Cén lumut. Ada dah lumutan. Dah. Aduh, adane. Ini tidak ada lumut, mana lumutan. Iya, di kelo sajane, ampun, lah karadian ini. Niki sampun padu. Mangda nénten wénten sané uning ring penangkilan titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Nah, titiang wantah jebos pisan puniki. Jaga masinginan, titiang lungsur mapamit ring terus, terus, terus. Paman. Melang samian. Sampunang sugra sia ring sakian titiang. Titiang sampun jaga ngétang rika ring kauripan. Titiang lungsur pamit. Napa? Terus, terus. Wéh. Kita pun nabi, duéné wénten, kadi duta duéné meli ngiring kuripan, rauh tangkil ring Palungguh Cokor Déwa. Aturé sampun jangkep, mangkin kayun Cokor Déwa sampun nampi, ya. Jani kéné né. Inggih. Pang prasida benar. Nguasa-nguasi bin ditu. Nggih. Yén ia dot kén putra Idane, mula patut I Déwa pangeniang. Putra Idane anggén rabi sinah prasida ban I Déwa mangku gumi dini. Mangkin? Aring I Déwané. Mapan raja kauripan, putra kauripan tekel-tekel. Pangarin I Déwané nganggén rabi kéto kadi. Nggih, nggih, nggih. Yén kadi asapunika, titah Aji marep ring titiang, titiang wantah ngiringang. Nyodok kadi ngiring majantosan ring puri. Paman, ngiring lah. Terus, Paman. Ngiring. Ya. Gelah jani tur ngastiti di merajan. Nggih. Iringan putra gelah. Nggih, nggih. Ngiring. Jalan. Nak kéngkén mau aduh-aduh uling tuni. Liu penonton. Uling luar akéh padang ya kan. Tania, iya, ratu tiang yang penting tiang mangkin demen. Tapi nawéna. Biasané Gusti Ayu ngiring tiang medal, iring tiang ka jaba, tetep jebeng nggih. Yén tiang kena di Gusti Ayu, jegég. Sayang ja ibu Gusti Ayu. Para pesu tiang pun ngakang nggih. Di lepatan ambulan penteka kadén buduh. Nggih, ya tumbén panggih tiang Gusti Ayu Ratu. Tuh, kénten nak senyum manis tuh. Tambah jegég dados. Nah, tapi wénten niki. Wénten kabar baru? Oh, lho. Napi? Geginan tiangé di pondok, di pedukuhan. Nggih. Suba makejang jemak tiang gaéné, suba pragat, Mbok. Ah, nika ngawénang. Godanan sangkaning tiang Ratu kanti apit uling semangat kajabak kajibik, kajabak kajibik. Jani, tapi meselian lah, Mbok lah. Kayang Gusti Ayu, kemelancaran. Bener. Paling becik. Alun-alun. Yé. Di alun-alun rami, bahkan ketegak lagi. Lah rebut legu, tiang kadi besah awak aman legu. Yén ampun di alun-alun Gusti Ayu ten mireng. Ratu, wénten penyanyi terkenal, wénten penyanyi uling yo niku, uling Jakarta. Uning Gusti Ayu. Sing tawang tiang, Mbok. Katrok. Men nyén ke penyanyi? Penyanyi ten uning. Maha. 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 Oh. Mahalini. Sepanan ya. Mahalini persis cantiknya cara Gusti Ayu. Ratu, inget-ingetang ragan Mboké, Mbok. Napi? Yén cara tiang, Dot saja tiang maselihan ka muka panegara. Apa buin jani sang murdaning jagat kawéntenang ilén-ilén. Ratu, dija ngrereh cara mangkin meriah luar biasa. Bener. Nggih. Kéwala sikutang tiang di déwék tiangé, Mbok Luh. Nyikutang napi? Monto joh né panegarané kemu ka kota. Sing nyidang tiang majalan ka kota, Mbok, kangguang tiang maselihan neked dini. Ten nyidang mamargi? Sing nyidang tiang, Mbok. Ratu, adi nu kénten lah dia. Jeg kangguang ka tegalé lan. Kemereka ka tegalé ya. Iraga di padukuhan mula ka tegalé dogén mula kangguang. Sekali-sekali yang cara tiang lah di panyeroan banjang ka kota, kapa-kapa. Pragat ka tegalé ngelumbih bun, ngelumbih selo yang sini mo. Dorinan melali ka kota. Mangkin kaya Gusti Ayu ka tegalé. Tegalé. Bener. Ngalih bunga, ngalih don, ngalih lakar jukut, ngalih saang. To itungang, da malu itungang ka kota. Ngalih don. Ngapa tum, kanti berut lima ngapa tum nang keranjang. Men kudiang menang. Mangkin ten pamekas sapunapi antuk titiang, riantukan titiang ngemban Gusti Ayu saking alit. Sapunapi antuk titiang mantuk Gusti Ayu, ledang manten titiang mantuk liang mana? Nggih to. Mula nggih. Rara sekar. Bener. Mangkin kan rainan benjang. Rainan. Oh, doh, doh. Napi cingak Gusti Ayu? Tegarang tingalin, Mbok, makejang nih. Sarwa tetandurané suba sandang alap. Aduh, bayem sampun sedeng molah-molah mangkin. Gesang ding orang molah-molah, Mbok. Jangan atin tiangé. Bayem molah-molah. Padahal cara tiang molah nih. Jadi, béyang tumasan sama. Oh. Napi? Tuh, tuh, tuh. Napi? Yang kayuné gedé-gedé. Nggih. Ampehang angin, Mbok. Seriat, seriat. Dah, dija rerehang sebat. Suaranyané kéngkén ja cara gegendingan, cara geguritan dadi di kuping tiangé, Mbok. Aduh, dah sapunapi ja sakadi sunari ampehang angin. Saja. Seriat, seriut. Oh, jadian ja wénten ring abian, wénten ring tegalé. Mbok, Mbok Luh, mai, Mbok. Mbok, mai, Mbok. Napi, napi? Nah, sekarang tingalin, Mbok. Napi? Di carang punyan kayuné to, Mbok. Di carang punyan kayu? Bener. Ning endi nika? Nika lampu, nika kayak ini, Gusti Ayu. Napi? Di carang punyan kayuné to, di betén lampuné to, Mbok. Oh, betén lampu. Tapi wénten. Ada kedis tetelu, Mbok. Oh, kedis? Kedis tetelu, Mbok. Kedis ni mererot nika. Bener. Ni ratu. Aduh, Mbok. Buluné luung saja, Mbok. Buluné luung saja, Mbok. Ni ratu. Buluné becik saja. Ané di kanan buluné merah. Ané di kiri buluné gadang. Adi cegégan ni buluné merah dia. Di kota nak wau dia, bang apa makelonan idup panyeroan. Ih, Mbok. Napi? Kedisé mererot ajak ketelu to, Mbok. Nggih, sareng tiga. Ané di tengah cenik sajan bungkulané, Mbok. Cenik pasti ampun panakné nika. Ané di tengah panakné, Mbok. Nggih. Ané di tengah ébot gedénan bén gigis. Ané di tengah ébot gedénan bén gedé. Bener apané to, Mbok? Nika mamakné. Mamak kedisé, Mbok. Nggih. Ané di kenawan paling gedéné bungkulané, Mbok. Apané to, Mbok? Paling gedé. Bener. Nika papahné. Oh. Né di tengah panakné. Né di kiri mamakné. Ané di kanan papahné. Oh, ampun. Uning Gusti Ayu. Nuka nak kedis buang sareng bapak, sareng mémékné. Oh, kedis bisa kénten. Aduh, yadiastun beburon nak sayang, kén panak, kénten. Mbok. Gusti Ayu. Napi? Kedisé ngelah mémé ngelah bapa, Mbok. Ya dah ngelah mémé ngelah bapa, sira ngaé kedis. Cek solé aja Gusti Ayu. Mbok. Ya. Mbok. Ye. Bapak tiang lah. Mémék tiang lah. Ya dah ngelah mémék, nyén ngelekadang. Mbok ngelah mémé ngelah bapa. Nggih. Yén tiang? Napi? Nyén bapan tiangé, Mbok, nyén ajin tiangé, Mbok, nyén ané ngrupaka tiang, Mbok? Napi? Tendingné tiang lah mémé. Tiang lah bapa. Bener. Gusti Ayu. Nyén ajin tiangé, Mbok? Kamu nanya. Aji. Aji, Gusti Ayu. Aji, eh. Nawang. Sira koné ajin, Gusti Ayu? Sira ajin? Sira ajin? Mangda kéto ngaba sepuh. Napi nang tiang panyeroan adi jeg nang. Malu kéné ngraos. Tiang panyeroan. Kena tua ajaka maguyu-guyuan kéné tekén. Kok Gusti Ayu. Yén di kénéné alih rasa sepet bapa sing ya tepuk. Nang alin-alin sing ya bakal ada, sing ya bakal tepuk. Lédang Gusti Lingsir kadi mangkin, risampuné raris wénten Gusti Ayu, wénten titiang. Nah, tuh. Dados titiang uning, napi ngawinang Gusti lédang? Sing ben adané ya I Ayu tambengané. Ampun kena, ampun kena wali titiang. Lédang Gusti Lingsir medal kadi mangkin, pasti ulian wénten titiang. Nah, kéto yo. Ada, oh. Nggih, nggih. Pamekas yo I Ayu. Ah, nika sampun pamekas dané anak. Nyak lantas nuut ada keneh nak tua, sing tua agon bungan keneh. Yadian dané Gusti Ayu dur wénten ring telenging wana dong Déwa Ratu, yén rerehang titiang kadiatmikané kawikan Gusti Ayu, kalah yén nak ring nuta. Tuh, Gusti. Yén dadi ben pangidihan bena dadi nak tua. Inggih, napi Gusti? Uli kéngkén ya ben. Pang prasida ya, pang idang ya. Manyama braya di. Yadiastun ada dini di padukuhan. Inggih, kok patut pisan, Gusti. Padukuhan alas aruh tawang madan alas. Nah, nika. Bas nyekala sampun wénten ring telenging wana, dados alas arum, alas arum napi nika? Iya, yu jelék sang sebek ribu. Kok sampun? Terus, ah? Kéwala samang tiang paman. Yén paundukan sayang paman kapining tiang suba krasa bet tiang. Kéwala tutugang. Sayang paman kapining tiang idiolas. Ratu, Gusti Ayu ring dija malih kirang sayang dané Gusti Lingsir ring Gusti Ayu. Demen kebangan paman kapining tiang. Nyén sujatiné ajin tiangé paman? Nyén sujatiné ané ngrupaka paukudan tiangé paman? Kaslengagang kadi rasa aji. Basekala aji ngadeg di opan ayuné, kemudian buin akonan ané madan rerama. Paman, yén saja mula paman ajin tiangé guru rupakan tiangé. Mon? Ngudiang tiang mapaman kapining paman? Sing ja maaji tiang paman. Sapunika, titiang yukti kaslengagan, Gusti. Yén sampun Gusti Lingsir ajin dané Gusti Ayu, sepatutné ten aji terus mapaman. Da buin makebangan paman. Da buin paman patuh kelawaning tiang tiangé. Sabilang tiang nakonang paundukan ajin tiangé, paukudan reraman tiangé ngrupaka paukudan tiangé. Biang tiangé setata ngetelang toya. Sampunang, sampunang langgana. Sujatiné kéngkén paman, kéngkén. Dija ajin tiang? Nah, yén kéto nyén mula keneh ayu pang prasida ja nawang. Nyén gumanti. Nyén mula tuah ngrupaka déwék ayuné. Lan né ada biang ayu. Ané mula ajak aji dini di pondok alas. Nah, punika sandang patut pisan, Gusti. Pang sing aji duén nyén ngraos ngorahang buka kéto di belihé, di nyauhé. Pang sing aji duén kebelihan ban biang ayu pamekas. Sakémaon becik-becik Gusti Ayu matur ring tiang, yén tiang punika sampun sayang dané, punten Gusti Ayu nampes sayang. Nah, kéto suba. Iya, Gusti. Yén dadi ban pang sing né ja ngranang ukudan ayuné nyén. Nyungkang kayun kanti nyakit ati nyén ayu nyén. Duh, pesan. Duh. Inggih, sayuwakti Gusti. Duh, biang bena nyén. Inggih. Bang yang titiang menak, nak Mesir. Wantah titiang nunas ring Gusti Ayu. Sampunang Gusti Ayu malih nyugjugin sapunapi ané ampun lintang menawi sungkan kayun menawi nak lingsir sapunika. Becik-becik matur malih jebos nggih Gusti Ayu nggih. Jantos malu ayu. Nih. Durusang nampekin, nampekin Ida Hyang. Iya. Sampunang biang nampekin titiang malih biang. Gusti Ayu ten dados sapunika. Ten dados sapunika. Milu, milu, milu. Sepatutné Gusti Ayu. Sapunika, Ida Hyang. Iya. Laib labuh ibu ngajak ini. Élingang tugas malu. Biang malu tetep sayang kapining cening. Imunika sayang, dané biang ring dija kirang, Gusti Ayu. Durusang nampek-nampek kalian. Biang. Biang sayang kén titiang. Jati. Olih tiang cenik kanti tiang bajang lamunang jani. Sangkaning sayang biangé kapining tiang. Kéwala nungkak sayang biangé mapianak kapining tiang. Dibi puan, pang telu pang pat kadi rasa tiang mapangidian kapining biang. Pang prasida biang ngwedar sira sujatiné ajin tiang sané ngrupaka pamodan tiang. Sapunika Gusti Ayu. Tenang, gumanti biang mapaica baos sira kawiaktiané ajin tiang, biang. Krasa badiané mangkin. Mirip jelék pesan pajalan biangé ngardi pamodan tiang. Ten dados, ten dados matur kadi sapunika. Di jalan-jalan, di tengah alas, mirip kanti biang pamodan tiang. Sampun, sampun. Mawastu sing ada ngangkatin bedengan tiangé. Atos tiang lekas buka jani tiang. Sun, moto, sun. Tidak kayun tiangé. Kanti tiang kesengguh pianak pemikat ning timpal-timpal tiangé bekerja. Biang. Dija gumanti sayang tiang ring titiang. Nih. Ayu Ambarawati dé punika. Nabi. I Déwa sing nrima indik sayang. Sabuka mémé. Yén monto cening ngajak mémé kema mai né. Inggih, éling-élingang Gusti Ayu. Sampunang, sampunang purun, atmaka ring dané biang. Iledang mémé cening pang sing pragat mati. Kéto kapitresnan méméné mapianak kapining I Déwa. Becikang mirengang, becikang mirengang. I Déwa madéwék luh. Ibu masih madéwék luh. Kénkén rasa sakit kenané rerama. I mémé té pamekasné. Dugasé ngelekadang ragan cening. Sia bulan cening kaduk mémé. Yén prasida cening nyukat. Dalemné ya I Paksa. Linggahné samudra né cingak idep yan. Kéto masih selantang pejalannya. Amonto tresnané mémé kapédéng ukudan cening. Mapan mémé nawang, Méng. Réhné sakit méméné né ngawinang cening. Né, éling-élingang ragané. Raga madéwék luh mani puan. Lakar kéné, lakar panadiané yén cening bani kapining mémé. Cening. Sané mautama luwih bakat keningsih ngawinang. Mapan swargan mrika nén dugasé mil nyempet. Adané di telapakan batis mémé cening. Sapunapi, Biang? Swargan titiangé wénten di telapakan cokor Biangé? Oh, nénten, Biang. Ring cokor Biangé sané madaging bacin, sané madaging ndut nika genah swargan titiang. Nénten. Swargana pisan, Gusti Ayu Rina Lingsir. Sangkan cening kelih buka janiné. Mawa jana. Sangkan bisa I Déwa majalan né. Sangkaning mula batis méméné ané magentain. Ané belah-belah buka pangraos méméné. I Déwa jegég buka jani. Kangguanga cening dini, nak mula sangkaning telapakan batis méméné. Oh, sampun pireng, sampun pireng. Biang. Inggih. Jakti kadi baos biang né wau. Kéwanten sané tunasang tiang. Ring dija gumanti rasa sayang biang, ritatkala titiang kasongok pianak bebinian ring nyaman-nyaman titiang iriki, ring timpal-timpal titiang iriki, biang. Yéning biang nénten pacang mapaica baos, parindikan ajin titiang guru rupakan titiang. Lédangang biang. Biang pacang kélangan titiang, titiang mapamit. Sampun, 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 Gusti Ayu. Kéné yang becik-becik mapikayun, Gusti Ayu. Sampunang sapunika makta pagayuh. Tapi ngajeng ring cokor I Déwa Dwagung Lingsir. Rasa kepelet titiang ring tambengané mangkin. Minab sampun tuduh Widi. Samaliha sampun panamaya. Yén kamanah antuk titiang, Ida Yanak taler sampun uning ring kawéntenan kaon becik, kawéntenan iwang kelawan patut. Paman. Minab mangkin sampun panamaya. Nén malu Paman nak kénkén né. Durus Palungguh Cokor I Déwa mawa jana, Dwagung Lingsir Palungguh Cokor I Déwa. Sapunapi niki, Gusti? Mangda nénten kantos nyungkan kayun. Ida Yanak kantos nyakit ati nika sané ajrengin titiang. Durus, durus. Pidartayang sapunapi indik. Ambarawati sayang pianak ipun I Déwa niki. I Déwa nak ngelah adine. I Déwa ngelah guru rupakane. Sang Prabu nane nguasang jagat done. Tunggu manti dajen I Déwane makasugihan. Ida Dwagung. Kewala lacur I Déwa cening. Jagat dah duweni I Déwane ni. Karenjet pan agung ne uling pejarakan. Keto awit nini. Aksamang ibu mara ngraosang buka keto. Rehne meme jejak kelangan I Déwa. Dukase malu. Dong ke Déwa kareja. Ni suba ni angon tiang. Selenane punika anggen Palungguh Cokor I Déwa. Jani suksrahang ibu kapining I Déwa nitu, Gusti. Ibu. Nunas nugra matur sisip titiang, Ibu. titiang. Ampurayang pisan titiang, Ibu. Dados wau, dados wau titiang uning. Metami, titiang metami. Nah, sampura, Ratu. Yéning yukti kadi sapunika pamargin Ida Anaké Lingsir Rajin titiang. Pinaka cihna bakti titiang ring linggih Ibu. Naler ring linggih Ida Anaké Lingsir Aji sané sampun déwasa. Naler titiang sutindih ring panegaran titiang. Lugrayang titiang mapamit, Ibu. Titiang kumadi pacang ngwalesang sungkan kayun Ida Anaké Lingsir Aji. Sampunang, sampunang, Palungguh Cokor Déwa. Kantos madué pikayun asapunika kanti mangkin. Sikiné titiang nunas pangapura. Sué katiangan Palungguh Cokor Déwa angkenin titiang pianak. Duaning meled dot gumanti manah titiang mangdané kantun Palungguh Cokor Déwa nyeneng maurip kanti mangkin. Nika gumanti sané bobotan titiang. Rauh biang Palungguh Cokor Déwa. Pamekas Ida Dwagung Istri. Taler gumanti angkenin titiang. Gusti biang sané sampun lintang kantos masué. Taler sané mon-monan titiang. Mangda kantun Ida taler nyeneng maurip kanti mangkin. Jagi nglanturang pamekas nyilikidayang jagat dué utawi depura sané dumun karecek antuk agung pajarakan. Yén ten sapunika mangda Kéto suba titiang purun ring linggih Cokor. Né ada ali-ali né. Né pepesengan jaga satru ané lakar ngemit ragan iki. Lakar suksang Ibu kapining Déwa. Amun angon temon-temon. Tunas, durusang, durusang, tunas ring Ida Anaké Lingsir Ratu. Baktin pamané ngemit linggihipun gelah. Gumanti sing sida ban gelah lakar ngwalesang paman. Né jani tulusang baktin pamané kapining gelah. Kudiang gelah né jani, Paman? Urip titiang pinaka tatakan bakti ring linggih Cokor Déwa. Rauh Anaké Lingsir kanti mangkin. Yén ten gumanti mon-mon manah titiang. Mangdané wénten gumanti ngrereh malih singasana dué sané kagamel antuk agung irika ring pajarakan. Nénten kantos sapuniki. Nah, nih. Ibu sing sanget mapisalah kapining Ibu. Mapan iraga dadi manusa, tan liput dening beneh kalawan. Né jani da malu I Déwa luas. Sapunapi antosané mangkin Ratu, Dwagung Lingsir nika, yang nika Ratu Séna? Antiang déwasané dané melah. Ajak panjang-panjang gelah paman satus plekutus ning ireng ukudan gelah. Ngiring kanti seraya mangkin rereh tumput. Patut-patut Ratu. Samaliha ngardi ngawe sané wasta bala wadua. Paman. Yéning gumanti sampun jangkep punika sami. Ngiring. Titiang jagi ngiring Palungguh Cokor Déwa. Né dingeh gelah maka sujati, Paman. Ida belen gelah, semeton gelah dikurepang, lan ditu nunas prakanti. Né jani alih déwasané melah, Paman. Yéning asapunika ngiring madabdaban ring padukuhan. Durus-durus mamargi. Bibi iring gelah. Abih Ida Anaké Lingsir. Di jambatan iring. Kamu ya, Bu. Kami, kami. Ci jeg lén-lén angkuh pulone ci. Yén muni perjalanan penting ijo nih. Iring, iring, iring. Jadi pada ngelan kasep, ya kasal ado nak lo jegég jegjuk, jejemak. Jegjuk. Ayo, ayo, ayo. Iring, iring. Jam 12 lewat. Ijo nyaman ci betul. Wah, rapuh. Ayo, jaga kurenan. Ya. Benar, benar. Lurus. Sing bisa ditebak. Mbok Luh. Yén né mara cocok kanggon kurenan. Jegjuk. Pangadeg dudonan munyi. Iki juk. Benar, jegjuk. Bahaya. Adi juk, adi gitu. Adi dudonan sing bani juk. Adi bisa sing bani juk. DPR. Ah. Terus sepidan. Nah, itu dong. Kayak kita bilang. Ada nembé di tiang manggih. Raksasa jak manusa akur sajan. Hah? Ci orang raksasa. Ah, jelas. Kamboja. Oh, Kamboja. Kamboja. Kami bojog Jaya Prana. Jeneng Jaya Prana. Jangan ngalih, ngalih sekolah paling luh gén nanang jini. Mangkin puniki. Hah? Konten kasep. Hah? Tinggalan makaukan ku wénten nak nulungin. Juk. Eh, juk. Eh, ulih ditu, ulih ditu. Kéngkén né. Héi, juk. Nyak mau kurenan kéné besik. Nah. Yén nyak orangnya, yén sing. Nah. Wéh, doné mau munyi. Ya. Mumpung sekadunya nyak mau kurenan apa sih? Eh. Sing, nyak mau kurenan apa? Adi sakit ke? Eh, halo. Eh, mak dukun. Sik, sik. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Eh? Ada masih lebih-lebih dia ni, Bu. Sing kena ban mundukan niki. Pipi. Ya, Ratu. Ramé sing karuan, pekalukan sing karuan sana di peken. Eh, sombong. Sombong. Main-main, kecil. Bakat pangcang lép, uluk lambung kami ni. Oyong kini ni. Padahal sampai mangkin aku kena suleh-suleh ini. Ya, Ratu. Tenang, tenang, tenang. Ampun. Pakai kode, anu. Mumpung sopan. Juk, juk. Bro, eh, gini. Eh, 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 eh. Adi tiang, tiang, aku juga. Siapa ni maju? Di. Aduh, Ratu, pang berat titiang nak bingung niki deh. Aduh. Oh, ben ada nak. Ajain, jain, udiang, udiang, aduh, ngomong. Nah, nika buktiné kijang udah. Nika, nika ramé lah. Nanti, Pelungguh Cokor Déwa, enak, enak, nanti. Titiang sakit pasang lintune. Penonton lah belain. Né angkat Pak Bupati, nu Pak Bupati né. Keputusan bersama, né. Eh, yén Bupati kanti belain, bubarang pasebané. Eh, bro. Ayo sombong di gerandong ini, né. Udah né, makejang mapasang-pasangan. Kan yo pasang-pasangan. Tapi, kadi pernikahan Gusti sampun napi? Ring dija. Wong gedé, rereh jari. Wong isi, ini raka, rereh. Nénten to Gusti. Né, siap, né, kan? Né suba ané don abdi yang bener uli mana? Napi, napi Gusti né? Né, jaga. Eh, eh. Pidato, juari, yang apa ini? Taruh di hitungan ini. Di jalan-jalan, eh. Dong makejang wit dasar beli ngelah né pengekaret nanya né. Né ngelah pengekaret. Kéngkén itu aja. Cang awas ini kan sih. Rasa sing pelih satuan tiang ané suba kapining beli. Beli mula nyungjung satru ngandap ruang. Rumasak beli tumbuh ané ada di nyelempit dini di puri kauripan. Dong kéné laksanan beli. Ada. Ratu Agung Putra. Terus sané mangkin. Mapikayun kadi anggan Palungguh Ratu. Wénten kadi wicara kadi. Eh, Ratu. Terima kasih, ya. Ah. Eh. Ngap, ngap. Tengil, tengil. Cak kawin suntik kan, Nes, nih? Nggih, Tuan Gumanti, ékan-ékan pangabih. Boleh, Pak, nih. Wadah belin titiang punika, ékan Agung. Ya, Agung, Gumanti. Réning kadi asapuniki kawéntenan wicarané, ngiring tangkil ring Ida Naé Lingsir. Mangda Ida Naé Lingsir jaga nepasin wicarané kadi asapuniki. Dadi sing keneh ban beli. Ni pinaka putra Dewa, ni jani. Anak beli. Napang prasida jani putran beliné nyatra Werkudara jagat uripan. Laju cing ané manah. Inggih madaging pisan sakadi baos beliné. Kémaon sané ngangan titiang ring manah. Puniki wantah pangabih titiang sané wénten ipun ring kauripan. Kéwanten matan ipun wénten ring pajarakan. Winaluya ipun puniki gelanglang beneh. Menawi ten mangda makuéh ipun polih sané mawasta arta brana duén beli. Duén titiang niki sampun pangabih beliné niki. Niki, eh, Grandong. Né, ngaé usak né. Engkén. Truk. Cai patuh né, hitung aja. Sampunang. Cai patuh empat. Ngapa, Mas? Dua aku istri taler polih, wénten jani suba édéngan. Tadi raos niki upeti saking kauripan waktu titiang. I Déwa pang prasida ngamargiang asta brata, yama bratané jani mragiang. Pang prasida I Déwa, ané kén patut keni pamidana ané sampun. Ané kén patut keni pamidana ané. Lugra, lugra titiang Ratu Déwagung Lingsir ring Ratu Déwagung Putra, réning kadi asapuniki wicarana kadi mangkin sararedang. Sapunapi piteket Ida Dané Lingsir punika margiang durus mangda becik kawéntenan jagat duwé. Cai maju, Tru. Cai maju, Bapak. Wah. Wah. Cai maju. Wéh, maju, maju. Bang yang bicara puniki titiang pacang. Yasta titiang masih pecah. Tru. Padang mriki gumanti titiang pacang mélanin jagat niki ring puniki. Tang Déwa mari. Adi, kita masih cening ayu lan Titiang gumanti. Terus, terus, balik ke puri dumun. Ke puri. Ke puri, terus. Cai tanggung jawab. Terus, terus. Mai ben cepok ke pangsek nas nyini. Sapunapi mangkin? Durus. Sapunapi pikayun Palungguh Cokor I Déwa? Titiang ngiring Ida Dané Lingsir ring puri. Durus Palungguh Cokor I Déwa, marga sané mangkin. Sing madaya. Aduh, cai kéndah. Cai ané oyah pipisik. Ané cai nyakur-nyakur. Cai jadi tanggung jawab. Nah, cara toké anyut. Lah, kéné sih, Paman. Inggih, titiang Ratu Déwagung. Pang tusing lantang. Inggih. Truk, mai, truk. Truk, mai. Truk, truk. Wéh, yang sing milu-milu, sing milu-milu ya. Sing milu. Masih ijo cai. Wéh, ijo cai kalau aku pada aku kebayang lah. Kenal cang. Mana dia? Cai kau. Apa tu? Oh, mengendang, eh. Oh. Sing madaya waké. Au. Lah, ini sini. Ini bukan mengapa. Tegul. Truk. Ada dia kan kau bisa mengadu. Cai aja mau kado. Cai mau kado. Kayaknya apa tuh, leh? Kok matiang? Woi, Pijo! Milu. Bis Arab. Nah, apa orang petanji? Cang orang ci bis Arab. Yén sing ada Gusti Patih Agung, cang apa amah cang? Hah? Nak Gusti Patih Agung? Nying. Udah bangunin. Nah, resep waké ten pelancainé. I Agung Gumanti lakar pecah waké gerak wala. Mapan cai patuh masih. Maan cai ngasanin. Jadi, oh, meliang ci arak. Sejawanan cai lakar macangcang, mategul cai macangcang. Paman. Nggih. Ajak kamu ke tiang mendéno, ditu cangkling. Cangkling. Kaleng. Oh, ajak cai. Wah, wéh, wéh. Kemu, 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 kemu. Hati-hati, kemu. Saya ngajak timpal dia sama-sama. Ah, timpal. ci. Jani mara ka mategul matimpal. Pemandi asa san. Hah? Lan gebug lan. Kukul eh. Bener panjenengan gelah. Bang gerejek tuh. Nyekan ngelusin ci. Pang sida petak jalan gelah kejang mai. Pang rebut mulane. Ngelusin. Jadi, Paman. Ya. Lan, mapan ada masih. Nggih. Pengapih ah, Patih Agung mulai. Pejarakan. Patih Agung. Bener. Nggih. Kali sapunika titiang ngiring. Di depan semua. Pang dini. Ini upah ci corah. Nah, ini. Woi. Woi. Woi, pergi bangsat, woi. Woi, cai bangsat. Nah. Eh, kekek kacau tuh. Makasut, ditu ngoyong, Be. Nah, ini suba membukti. Ah. Apa laksanane ning gumanti orang pasti ada nih. Nah, patut. Benar. Lé ke kantinin, lé ke pone. Ala dinana ala juga kang timuku. Jelek bola hati. Anu, tak ada ngumusin, ada olas masih. Yung Surya Dharma ngumusin lah. Oh. Hei, kada ci, cang bedik lah kantenan. Cai bedik lah. Ngelah kantenan da peta kan cai. Ngenah-ngenah kena tua nah. Jelema bangsat jiwe. Siapa yang bangun ini? Jok, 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 jok. Jok. Inggih. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Ring kirang langkung atur titiang, titiang nunas agung rena sinampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.